نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته. أزكى النسب على الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب على الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته.
الصبح بدا الصبح بدا الصبح بدا من طلعته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تفرد بالعز والجلال وتوحد بالكبرياء والكمال. الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ونور قلوبنا ومولانا محمد عبده ورسوله الذي أكرمه الله بأشرف الخصال، وعلى آله وأصحابه بالغدو والآصال. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر، ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي
ولكل كرب عظيم وفرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. Para pendengar, para pencinta kuliah 371, sesadayana sami-sami muljaki Allah sepetan kaulah langkong-langkong amul jaki utamana sadaya para ulama, para kiai, mak kiai, kiai guru ngaji, sadaya para ustaz, punyai juga sadaya ustazah, sadaya nabatan kaulah juga muljaki. Kisi paling cia utama na mi pola bude se sotini teni beton kaulah ngatoraki sekalang kong si sangat raja, sekalang kong si sangat raja, sekalang kong si sangat raja. Si cukanan dan kaulah muljaki cekanca torcukan tantretan si tak ke selalu apa ringin sampungan bentuan atas memperlancar pancaran kuliah 371 secara direli, pancar ulang. Saya melalui frekuensi epon 2 meteran ngireng frekuensi 14639 atau bacukan RPU 1 RPU angkasa 1 RPU angkasa 1 ataupun juga uji coba di RPU angkasa 2 melalui frekuensi 14474 cukenan melalui frekuensi 14828 RPU Sotere. Ada nyamanan nih RPU saudara, RPU saudara. Dia kasih tahu operator repon dan ngulang atoraki motor sekelangkong. Sisa tajana cukan beton kaulah hormati. Beton kaulah cinta sayangi. Setaja cukan si mereli kuliah 371 ke itu melalui FM radio atau melalui internet Santarios atau si langsung cukanan si raja rintangan nasi raja tantangan nih. Tantretan setaja si mereli si memperluas pancaran kuliah 371 melalui pengeras suara. Si setajana cukan tenggulung atoraki sekelangkong. Si setajana cukan betangkulang muljaki. Kaparingan sehat alhamdulillah. Mantar berkat sehat panikah. Cukan si dalam keadaan songkan. Muka-muka sareng Allah Subhanahu wa taala penyakit-penyakit mangkat mantar tule pailang mantar tule yangka. Muka-muka tetap sabar. Cukan tadi jalana tarsa bapa penyakit epon tertetia penepus satu sana nambahin pangkat dan derajat sajan tambah ongka, sajan tambah lomok, sajan tambah tengki. Kalaban tetap berpegangan karena cuma saya repu ulaban panjenengan ning dalam kaudian nikah ridhan Allah. Itunya ridai Allah. Akhirat juga diridhai Allah. Aba ajalanaki urusan agama. Juga
pasti ampun lah urusan pasti menika ampun lah waktu kenging ridwan Allah. Jadi tak ada senpu sena, tak ada kek na, tak ada remarena, menabi tengkulis terjepan ke yacek kang kui pertama ngireng mabenya zikir dekat Allah Subhanahu wa taala. Mabenya zikir dekat Allah Subhanahu wa taala. Mabenya zikir bi ayyi sighatin kanat. Kalaban pun apa saos sigat atau benar lafal seepangki ni. Lafal seepangki. Utamanya ki afdalu zikri la ilaha illallah. Kalimat la ilaha illallah ni ka paling utama na zikir. Paling utama na zikir. Sabun Allah Ta'ala ni dalam hadis qudsi, la ilaha illallah kalami wa ana huwa. Man qalaha dakhala hisni wa man dakhala hisni amina min iqabi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atabu la ilaha illallah hisni kepada. Wa man dakhala hisni amina min azabillah. Allah ni dalam hadis qudsi atabu kalimat tauhid la ilaha illallah panika cepon sabun Allah kalami. Ia caca sengkok, ia kalam sengkok dumna. Wa ana tini sengkok huwa ya Allah, engkau dia Allah. Man tining sabana orang qala arya maca orang hada kaya se kalimat la ilaha illallah dakhala maka masuk orang nikah hisni. Dakhala maka masuk ise siapa orang man qalaha ni dakhala maka masuk man qalaha hisni ning dalam pengaraksaan sengkok. Wa man tining sabana orang dakhala dia masuk man hisni dak pengaraksa sengkok amina maka aman orang min iqabi dari siksa sengkok. Berarti la ilaha illallah nikah bagian dari kebagusan sejukan mampu terus sangat mampu kelar terus sangat kelar abu sekit dosa-dosa kuleban panjenengan nik. Juga dia pun kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah hisni. Sining kalimat la ilaha illallah di benteng sengkok. Benteng sengkok. Pengaraksa sengkok. Wa man dakhala hisni tining sabana orang dakhala masuk orang hisni dak pengaraksa sengkok. Amina min azabillahi maka aman orang benika dari siksaan Allah. Andi artian orang semacam la ilaha illallah ni ke pasti orang iman. Pasti orang iman. Pasti orang iman. Kan beda cak-ocaan ceretan. Kan beda cak-ocaan iki. Beda cak-ocaan iku. Kakotoran badan nika pada ben kakotoran dunya. Harta maksudnya. Jadi kakotoran badan nika sami juga sareng kakotoran harta.
Jadi artah dunya nikah kotu ibuang kotor-kotorna supaya arta nikah bisa tambah bagus, bisa tambah mauntong, bisa tambah mapocur, bisa tambah masalamat. Kenapa kekotoran gila engki kaisa zakat epon nisab daripada harta kasa pun kudu ipo keluar. Nah, keluar zakat terunya. Zakat teru. Nah, cukan beten ni ke kotor lagi mak kotoran banyak dari kesalahan. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atabu addu zakat abdanikum biqauli la ilaha illallah. Nakanan nabakna ada zakat abatan nabakna biqauli la ilaha illallah. Itu berarti batan di kotoran dia. Batan ni kan di kotoran dia. Jadi bersih kalaban la ilaha illallah. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam karena dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam inna qawla la ilaha illallah la tadfa'u inna qawla la ilaha illallah tadfa'u inna qawla la ilaha illallah tadfa'u an qailiha tis'atan wa tis'ina baban minal bala adnaha alhamu. Pengucap la ilaha illallah apa bisa nolak angkau iliha dari si ngucap la ilaha illallah dari si macam tis'atan udis'ina babanda kasangak bensengang polo bang labang napa minal bala'i dari musibah adnaha tining paling mabena sesengang polo sangak ni ke alhamuh rekong. Jadi bisa cek nyambinah kalimat la ilaha illallah, kalimat zikir deka untuk Allahumma salli ala Muhammad. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Tercukan saya maksud kalaban banyak adzikir kain to. Kita pas kutu masetong dak kalimat la ilaha illallah bisa os. Cukanan kalimat selain hatta solawat. Masuk solawat pula solawat. Macam solawat. Apa boleh bulan Maulud ngak mangkene du ya Allah toh dia pas seneng maca solawat. Boleh pula pas teti apa atoran apa? Atora umat Muhammad pamilu dek kada.
syafaat di hari kiamat. Ontong tetih umat Muhammad banyakna maca salawat ngarep olehna syafaat pagi are kiamat. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Ontong tetih umat Muhammad, ontong banyak umat Muhammad, karena pamacana salawat ngarap olehna syafaat pagi are kiamat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Maca alhamdulillah inki, maca subhanallah inki, Allahu akbar, bukanlah min ayyi sighatin kanat. Dari kaima kulaban panjenengan sigat-sigat zikir banika bangki kareh kulaban panjenengan mabanya zikir dengan Allah Subhanahu wa taala. Cukanan Qolia 371 ngacek boleh pakun dari si acara kaki nomor 2 maung kuwa asokor. Maung kuwa asokor. Maung kuwa asokor. Muntah paungku karena bitungan nikmatan ni kecil banyak. Nah, hitungan nikmatnya kecil banyak. Nah, maksudnya dari saking banyak na nikmatnya ni kan kasi tak mampu laban pancingan are kenentor. Tak mampu are kenen, tak mampu. Tak mampu. Sering kulaban pancingan sanau sa tak sadar. Ini mati sareng Allah. Ini mati. Katinapa kulaban panjenengan mi pasta maungku asokor cereng cema-cema kau di na manusia ni kataki cema-cema kau di na manusia ni se ngontongi ban se ngarogi se nyosai ban se apa raki se arekongi ban se asenengi. Ini kecet beda ongkuan, beda ongkuan, beda ongkuan. Cepon bunuh ulama beda manusia, yashghaluhu ma'aduhu an ma'ashihi. Pertama, masih urusan akhirat. Dari urusan dunyana. Jadi urusan sedek abali-aba, urusan abali-aba dekat Allah, ini betul-betul jadi yang paling disibukkan,
Ditimbang daripada ma'as, ditimbang daripada kita sibuk ning dalam kaudian mun nyari odi, ning dalam kehidupan cari hidup. Ning dalam orep nyari kaorepan nik. Juga beda boleh cai pun manusia nika yashghaluhu ma'ashuhu an ma'adi. Ibalik ni. Ibalik. Tetimun si pertama sibuk akhirat, si nomor dua ni ke sibuk kalaban usahanan yang dalam mudik nikah. Sampai mun ningkel ma'ad, mun sampai mun ningkel urusan si abali aban itu akhirat. Akhirat sampai dapat waktu abali orang nikah rogi na raja ni. Jadi dapat akhir kulaku mun orang panika. Napa mun orang nikah pudi kembali kepada Allah. Ya paling rogin orang lah. Paling rogin orang. Karena apa? Karena tidak bekal, karena tidak apa? Bekal tidak ada. Waduh, hari sangat ada. Itu mendik beriin soro cak kening kelin pejang kok. Diberiin le soro cak kening kelin pejang tu tempat kasih cengkal be sambian. Sila kau tak apa, janganlah. Sila kau pas pejang teti tinggal karena ara-ara kesibukan si tak aning tampak. Kesibukan si tak bisa beka. Ya Allah. Timun manusia beda manusia sibuk urusan akhirat sampai napa? Jadi tidak sibuk urusan tunjana nikah, urusan ekonomi dan usaha nikah. Juga sebaliknya, beda orang nikah yashghaluhu ma'ashuhu an ma'adihi. Beda orang nikah justru urusan pengorepan nikah, urusan cari hidup nikah lah. Urusan tunyalah seumum nikah. Nikah lebih napa lebih di depan, maksudnya lebih di depan mun sampai urusan akhirat tadi tak padeng. Urusan akhirat tadi tak padeng. Di sana nikah. Berarti juga dan saja manusia ni mustaghilun bihima. Mustaghilun bihima. Ya sama-sama sibuk lah. Urusan akhirat sibuk. Dapat urusan akhirat sibuk. Ya sibuk, waktu akhirat dia sibuk urusan akhirat. Dapat waktu urusan dunia ni kaki sibuk kalau urusan dunia ni kan. Di ketiga-tiganya manusia macam kadaban ni kasih lebih semak ke Allah. Lebih semak ke pangeran siapa manusia setelah ni? Ternyata manusia lebih semak ke Allah dari setelah nikah. Fal ula darajatul muqarribin. Sepertama ta nikah darajatul faizin kowe. Sepertama apa nikah tak lain ki manusia kedua derajat ontong. Ontong dharma karena semak ke Allah. Ontong karena semak ke Allah. Ontong karena semak. Siapa sih orang sepertama si ontong karena semak ke Allah jadi ya. Manusia si cet lakar kunjama sibuk kalaban urusan akhirat. Sampai tinggal banyak urusan ekonomi na, urusan pangorep na, urusan usaha na. Tapi punten tak pas tinggal satu aja mah. Tinggal satu aja deki mun tak mendatang, mun tak usaha deki tak bisa mendatang walance bisa. Bisa-bisa kun teti tambahna kesalahan ya. Bisa-bisa kun teti tambahna keliru. Ya ini kaya pun kocak minal faizin. Orang-orang si pecah. Orang-orang si ontong. Pecah ban ontong. Karena kini cita tak batot. Mencita batot. Ni kata yang koi sini. Si tak batot tak yang.
Ye catot mah patot. Muntot mabatot ni kun sing abas mono sedekieun. Muntot mabatot ni sing abas mono sakunjung. Tapi mun patot beneran sesuai kuleban panjangan berusaha. Keberuntungan yang dicari cuma kelak setelah kita menghadap Allah. Untuk yang ini dunia nikah, untuk sesamangken dunia nikah, tidak lain ikewe perantara, ikewe kendaraan, ikewe modal. Untuk kuleban panjangan bisa kembali kepada Allah dengan sibuk. Dengan sibuk dengan selamat. Kembali kepada Allah dengan selamat. Ampun. Nabi pas odi tanpa sokor kalau rosak bukan aba Allahumma salli ala Muhammad. Kula ni kepada kegiatan boleh mari nanti mun tak ada pak macam sepuranya ya. Sepuranya. Pasien nomor 2 tretan saja. Mano sakla pun yashghaluhu ma'ashuhu an ma'adih. Jadi si sibuk ni ke urusan usaha ketunyaan ni ketok. Sibuk. Sajon tambah usaha na lancar, sajon tambah sibuk. Yang salah kuntuku na situng. Karena lancar usaha na nambah bangun tuku boleh. Sajon sibuk saja na. Sekeduan sering tani kisah kento. Salah kun tanian di sekapling, tanah di sekapling, umpama nih kan. Tamenin jeje bocor tani na bocor tani na. Allahumma salli ala Muhammad. Yartali yara sambil katandu sambil. Yartali yara sambil katandu. Yasghaluhu ma'ashuhu an ma'adihi. Jadi urusan si bedening tunya ni kasi jadikan sibuk. Peternak ajam dah ya pada. Saya asal kunjung mandi sekandeng ngecek buk lanceng. Mangkan kalau ngejak sekandeng lanceng. Jadi kunjung mandi sekandeng berarti kandeng lanceng. Usaha aja berternak, Masya Allah. Berkembang, jalan sukses usaha jadi peternak. Akhirah kenapa? Bikin kandang lagi. Akhirnya keboy kandang pula. Jan sibuk man. Jan sibuk ini. Jadinya sana aja makun cukup 300 embangan ning kandang ni kah. Nambah kandang rajaan boleh. Sok sana pak sok 1000. Berarti asal ngurusi ajam 300 pas ngurusi ajam 1300. Sajan sibuk. Sajan tak sempat. Adzikir dekat Allah saja tak sempat, asyukur dekat Allah tak sempat nyukuri nikmat Allah. Ya Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Katina apa kelas seorang si katinikah? Si nomor 2 panika sa kocaki kelasan apa? Darajatul halikin wal iyadu billah. Si nomor 2 panika nyamana derajat yang rosak-rosak.
Derajat tereng rosak-rosak. Derajat tereng rosak-rosak. Duh ya Allah. Mempas abek serta cetmak. Jeung aja aki andi fokus bisa apa tepak andi fokus bisa apa bener andi fokus bisa apa tepak bisa apa bener bisa apa tepak bisa apa bener. Kila ko pas bede be sarin tangin tor tadi tantangan dek abe. Yang kini ka urusan tunya sebah masih bu. Mun sampai ninggal laki gemperan sing aki ku laku neng akhirat. Lebat ngelakonin amal-amal saleh, amal-amal fokus nih. Wa huwa min darajatil halikin. Orang nikah manusia nikah termasuk badan yang itu derajat orang badan yang itu derajat kerosakan. Pas si nomor telok lain boleh si nomor telok ada rumah mustaghilun bihima. Jadi sibuk di antaranya itu sama. Keurusan akhirat juga sibuk, keurusan duniawi juga sibuk. Cuman sesibuk-sibuknya, napa sesibuk-sibukun urusan akhirat nikah, pakun kempangnya bakala kalaban kesibukan urusan dunia. Karena sibukun kulaban pajengan keurusan akhiratnya kan tidak neng senengan nama. Ini membeda urusan akhirat ni kepada nang senang na. Apa yang senang? Tak lesau. Awirit senang, tak lesau. Adikir senang, tak lesau. Jadi hal banyak gampang pengaruh si nyambia senang ka kuluban panjangan abeli ka urusan. Dunia ni ke lebih kuat. Mangga deretan saja mangken ki sekoni Badan ni bulan Rabiul Awal nikah, badan ni bulan Maulud nikah. Manusia banyak amalot. Karena lianna dzikra maulidir Rasul, karena kelebihan panjangan mengenang atas napa mengenang beberapa Rasulullah kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Panika sababun min asbabi mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Panika itu sebab dari beberapa banyak mangki kulaban panjangan dak sabab-sabab mencintai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu mun kalalakon si abeli dek akhirat panika tidak rasa cinta dan tidak rasa senang, insyaallah kita belajar melalui cari cinta kepada Rasulullah. Kita belajar kulaban panjangan nyari cinta dak Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semun lai awali Nabi kita umat dicintai terlebih dahulu sebelum kulaban panjenengan bada. Rasulullah pun menyatakan cinta na tenggula deka setuju tenggula umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya pamorni ongku niat mulut te, pamorni ongku niat mulut te, pamorni ongku niat mulut te. Sehingga jalot amulot sekun karena norok lumrah norok kapra. Takok kau cak, amulot takok kau cak, amulot takok kau cak. Kocak mentetangkan sebulan aku tak kocak ring andi atau kocak ring de rumah patah amulot atau cet biasa amulot patah amulot empat tore arahkan kita keleban panjenengan mabadar mulot dan nikah kangkui teti pokok ben intinya abak sila cetak bisa kangkui madeteng rasa seneng ke urusan akhirat. Tak bisa mendatang seneng aku urusan akhirat, tak seneng aku urusan akhirat. Laku padang, laku berak, tapi tinggal urusan dunia.
Tinggal urusan bisnis, tinggal urusan bisnis sampai mun makalah urusan akhirat. Sibuknya sampai Masya Allah. Napa boleh cet bode sih keterrowe mah. Napa boleh cet bode sih keterrowe. Tero andi Roma miwah karena kita tangkel apa nak boy Roma bagus dan Roma abah saya tak andi aroma selebihan bagus pasti begitu cita-cita nasu. Jadi muntah tangkel boleh andi Roma bagus Roman saya coba yoba kasih bagus Roma saya tak layak yoba kasih sangat layak. Jadi abang kutus lebih layak lagi. Abang pasti kutus lebih bagusan boleh. Tu sibuk mak, sibuk jadi lamon pun kadang-kadang lah keluar dari okorna mak. Lah keluar di okorna. Anggap ini ka tajri dan mak. Tajri fil maqad. Tajri alal maqadir mak. Kanjat pada mak debu. Utlub bil hawaijah bi'izzatil anfusi fa innal umura kullaha tajri bil maqadir. Ya roh. Polan tajri bil maqadir. Itu semuanya jalan apa sih dapat dak kekulaban panjangan ni ka ampun lah ditentukan pasti napa. Ditentukan pasti ampun. Takdirnya maksudnya. Ampun ada takdirnya masing-masing. Ada takdirnya masing-masing. Jadi mun tak tepak ke takdirnya, benih tidak didapat. Mun tak tepak ke takdirnya, mun benih takdirnya maksudnya. Mun benih pastena, mun benih takdir, benih tak kau le kalau berusaha nama Allah Taala belas. Jadi karena lamu di dalam melangkahi takdir yang ditentukan Allah. Iberi bakun ben pangeran nak. Iberi ben pangeran bakun. Iberi. Mau punya mewah, beri. Mau punya rumah mewah, beri rumah mewah. Mau kendaraan mewah, beri kendaraan mewah. Mau apa aja beri. Cuma dengan catatan. Orang ini jangan sok salbut dan sok jauh dari Allah. Orang ini jangan sok salbut, sok jauh saja jauh dari Allah. Apa yang sibuk ruwalah. Sibuk ruwalah. Lah sibuk pun mak, sibuk aja man, sibuk ben aja mah sampai lupain Allah. Si tukang kontek sibuk bi ngontek kah sampai lupain Allah. Ya maksudnya si jibu wajib perlu sampai edeng-edeng loh mak. Apa jangan edeng-edeng aki ya wirid edeng-edeng aki. Benar aku tidak boleh cek lau cek lau ada cek lau masuk frekuensi kuder bener kontek ya dan mah audio nyaman tidak boleh ngaruh kan audio nyaman cek dan mah efek dan mah efek nyaman pantulan dan mah Allahumma salli ala Muhammad. Siripuna di sabenika sampai mun ngalopaki kasih terpenting badan yang dalam aba. Napa? Nyari idim macelen lancar rasemun bakal nuju ke akhirat. Si tadak nyantet. Karena setajana dari kaulaban panjenengan ini kan abali dekat sak. Itu sebelum kaulaban panjenengan acelen ini celen gaisa nih kah? Lai bisa isare kada ini mejalan sebersihan ini mejalan sebersihan ini mejalan si tak pate kotor ini mejalan si tak punya benglo bengah ini mejalan si bagus selenyian kan senika pakun senika jadi beda orang si celakar kelas pangkat senika napa ini pada sibuk ni kalau urusan akhirat dia sibuk urusan dunia ni ya sibuk du cak pas oleh ka sibuk mak du cak urusan dunia ka sibuk ya bakun magalah aban sibuk ka urusan akhirat dia bakun kalah urusan akhirat bakun kalah
Kulaban panjenengan bakon kota kok, bakon waspada ka urusan dunia ni kata kok engkini ka urusan akhirat kulaban panjenengan tak kok jar kelacer. Maka pas iba bareng seberapakah mampu na kulaban panjenengan bisa mabareng hal dua ni kama. Cereng cai pun jawabun Sayyidina Abi Bakr radhiyallahu an, man ahabba dunyahu adarra bi akhirati wa man ahabba akhiratahu adarra bi dunyahu. Ada apa ada itu betul-betul. Man ahabba dunyahu adarra bi akhirati wa man ahabba dunyahu adarra bi akhirati wa man ahabba akhiratahu adarra bi dunyahu. Berarti si tak bisa bersama. Makanya orang-orang si mun kocak bisa bersama. Nah justru orang mereka si mempunyai derajat apa? Minal mukhatirin. Derajat ini kan darajatul mukhatirin. Derajat orang-orang si ya sing ngoboteraki mak. Derajat orang sing ngoboteren orang kadang ini ngoboteren. Kakoboterna pakun condong rosa kecilin akhirat karena laki beda kesibukan yang ideal urusan tunya nani. Pasti katina apa gula mak? Ya ipa katina apa? Ya tahu saya katina apa? Lah kor TV. Timun kira kulaban pajangan sibuk kalaban urusan tunya na arosa kakak urusan akhirat tak sampai terjadi. Cik paksa aki. Sementara memang panggilan natunya nih ke Masya Allah membanggakan mak. Panggilan natunya nih ke membanggakan. Panggilan natunya nih ke membahagiakan, menyenangkan. Napa ki makumpirakan ini. Panggilan natunya ini Masya Allah menyenangkan bener memang. Idim panggilan akhirat senyenangaki. Idim ada panggilan akhirat senyenangaki. Cicai pun Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al jannatu mahfufatun bil makarih. Ken kulaban panjenengan karepa tetira ontong tetira ngapocur ning akhirat kaleban swarga. Swarga bisa didapat karaban hal-hal tak nyaman. Salat berjamaah tak nyaman. Salat fardu tak nyaman, berjamaah tak nyaman, bejang sunat tak nyaman. Lebih-lebih bejang sunat ning waktu malam, waktu na abadu, waktu dulu tak nyaman. Doa tak nyaman, zikir tak nyaman, baca Quran tak nyaman. Tidak ada senyaman tapi ni. Meski ada berak kau sedetipu, meski berak masih kau tu nyimpang dari keluarga, kau tu elang dari keluarga, sampai berangkat ke jauh nah. Karena tunya arah apa mabah bengal sambian karena kun usahana berangkat ke Jakarta berani mak bengal mangkat ke Jakarta andi arte sambian mak beri semangat mangkat ke Jakarta roi dimah Kalimantan roi dimah Malaysia roi dimah Saudi roi dimah ting sampean tepak ada Jumat ongga ke masjid kena semak polong masjid lalian Masya Allah kena semak di masjid ke polong soko nadang ronyo kapi to otai ngak sekram to otai ngak aduh ya Allah to otai ngak apa ya ruwala to otai apa deban se pengapuran rumah pengapuran bila letak pengapuran aduh ya Allah sakit mak kun intar ke masjid sewa sama tin kocak mangkat ke Jakarta kau tin nama kaya tinaki bini tin namanya kocak kaya tinaki anak tin nama kocak tinaki keluarga lebih tin nama kocak kepentingan abak kau tu akus bekus belum datang ke ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Teti dalam rangka maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abak sicit lakar lah tada gemar, tada senang, tada lebur. Nyari lencelen nak keuntungan aku leban panjang dengan akhirat. Padahal abak mulai kapi ke akhirat. Kita kurang yakin ya, sampean kurang yakin kita mulai ke akhirat. Kurang yakin sampean kurang yakin kita mulai ke akhirat. Kurang yakin. Tahu ning mulai kurang yakin. Allahumma salli ala Muhammad.
Teti libat mulot tore nyari mi bola tak seneng tak lebur kalaban apa. Si teti sebab seneng tor lebur nengi akhirat. Tore cer lebat nyari le pengaleburan. Tore sebab nyari pengaleburan dekat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena zikra maulidir Rasul jabon tabu sababun min asbabi napa? Mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Karena amolodan nikah mak. Karena amolodan nikah jepon setung sabab dari sekian banyak sabab-sabab kulaban panjenengan bisa mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi nadara mangki pamurni ongku amolot. Pak ikhlas ongku amolot. Cek yang karena tajak bola lumrah, cek yang tajak karena bola kapra, cek yang tajak bola sampai nyak pesen, nyak tunyan. Konten, molot pas aku tukar yang sebanyak pesen, apa? Molot nih kenapa aku tukar orang sebanyak pesen? Jadi modal yang sedang pesen apa tak bisa molot, encan siapa? Encan siapa? Allahumma salli ala Muhammad. Muncan debuning kitab Kiai Hashim Asy'ari. Ini kesantren ke Khalil Bengkalan. Kiai Hashim Asy'ari Jombang. Ini santrena Syekhona Mbah Khalil Bengkalan. Alim reng neka. Juga pendiri NU reng neka. Pendiri NU itu mun pada organisasi besar di negara kulaban sampai nyaman Nahdlatul Ulama ya pendirinya rolah Kiai Hashim. Ning dalam kitab karangan beliau ni mulot ni justru bagusnya ijtima'un nas wa qira'atu ma tayassara minal Qur'an. Ijtima'un nas wa qira'atu ma tayassara minal Qur'an. Ayo contohlah baik. Contoh bangkepan si lumrah makin molotan napa ini buah hadra macam solawat benih macam solawat itu tidak baik benih macam solawat ini kata bagus cuma tantaran saja kulaban panjangan lebat molot kan nyari persenah niat tena abak sekocak ngormati lahir kajing Nabi penghormatan kasaput tidak lain mun kulaban panjenengan karena nyari rasa cinta nak ate dek kajeng Nabi. Itu kudu sambi kapungkan nama. Kudu sambi kapungkan na. Apa pungkan na? Kanjeng Nabi ini ke pembawa apa? Kanjeng Nabi ke pembawa rahmah. Kanjeng Nabi ini ke pembawa rahmah. Kanjeng Nabi ini ke pembawa rahmah. Bagian daripada rahmah tidak lain Al-Quran. Bagian daripada rahmah Al-Quran. Jadi mun mulotan ngakui Al-Quran mausan Al-Quran ini sangat mapan nih mun beda mulotan pas mausan Al-Quran mun beda mulotan pas maus Al-Quran roh sangat mapan roh mungkin ini tak jalan nih kan tak jalan seperti ngakan akalanya Al-Fatihah ninteng berkat mulai aduh bila si bah bisa belajar andi cer aceren abak ni kenata tinapa Rasulullah selecet kulaban panjenengan tak pernah pangki tak pernah pangki Rasulullah bisa menyatakan kulaban sampean kan tak pernah pangki bi kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi si tak pernah pangki bi umat-umat menyatakan mun kita umat ni dicintai kanjeng Nabi. Mun kulaban panjenengan umat ni dicintai Rasulullah. Padahal beliau ni tak pernah ngolati kulaban panjenengan. Nah, kulaban panjenengan apakah tak bisa ya? Mun kulaban panjenengan walaupun tidak persis katibana pacintana Rasulullah dekat umat mencintai Rasulullah. Walaupun tidak sama, cuma celena kangkui kulaban panjenengan berdatang cinta ke Rasulullah kan bisa. Kita termasuk kita belajar lebat nakzimi, kita belajar lebat ngakungi, mengenang ketimbangan para Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panikah lahiraki semun dengan lahirnya ada cerita, ada hikayat, ada riwayat
sebisa pontut kuleban panjenengan supaya kuleban panjenengan andi ate asampung dek Rasulullah dari asala asampung dari asampung manika si maningale matana ate kuleban panjenengan kanggo bisa mencintai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kurang 5 menit embu pada pande Pak Kiai dia. Di budi ada Pak Kiai. Jika muka sareng Allah Subhanahu wa taala kula satajana mantar tatiyah umat Nabi Muhammad sebetul-betul karena istimewana tak kunjum. Kadang abang todus sama ongku todus. Kocak umat istimewa. Umat Muhammad umat istimewa. Wah. Cet pernyataan nih. Benih pernyataan aku lecet pernyataan Kanjeng Nabi hanya taki. Pernyataan Allah pun juga iya. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Mun umat Muhammad paling bagus umat-umat daripada umat-umat selain. Kan jadi lain. Siapa yang melain? Allah pun juga melain. Debu-debu ulama, debu Kanjeng Nabi juga umat Muhammad umat istimewa. Mikir nak kasih cet pon bedening imaba kuleban panjenengan umat nika lambaong Nabi Musa mau menyatakan umat Muhammad itu adalah umat yang paling istimewa. Sing abeli kalalakon aba kima ya Allah ngari ada umat istimewa jan aba nih. Siki biasa nipo ka orang, biasa congocuan orang lain. Biasalah ko maksiat, biasalah ko tereka, lecehkan, narasanan orang, zalim ka orang lain, nepo orang lain, asokeran, asentiminan, atokaran, duri ya umat istimewa. Duri, kadang dus tibi, kak mungkin tak dus tibi, king da otak kah, king da otak kah, king mun tak dus tibi, king da otak kah. Masa iya aban kocak-kocak para nabi-nabi sing ngadeen, umat-umat sing ngadeen. Allah menyatakan sendiri pun juga Rasulullah bahwa umat Muhammad umat istimewa. Kuleban sampean sesani kene istimewa ki. Sepolan tukang alko dosa, sepolan tukang alko maksiat, sepolan tukang asokeran, sepolan tukang sentiminan, tukang atokaran, tukang satruan, tukang congocok, tukang legedeng, tukang todus lah apa nih kone reng. Todus ni koni punya todus ini koni je punya todus ini koni je punya pedo todus tekan apa kede kocak bedo tekah Allahumma shalli ala Muhammad duh ongko ni mak todus tak masih ke todus ka ya todus ka Allah lah todus ka sera geng ya todus ka Allah mak Allah si makanin kuleban sambian, Allah si masehat kuleban sambian, Allah si pentakna kuleban sambian, Allah si nyiptaki kuleban panjenengan, Allah si nyiptaki kuleban sambian, Allah si arizeki kuleban sambian, Allah si madek maka kuleban sambian, Allahku khaliquna, Allahku razikuna ilahi salimil umurah fina. Pencinta pendengar Qolia 371 sebetul kula hormati tetih abak sila cetak bisa nyambi madeteng rasa andi seneng ke urusan akhirat lako ibakala kalau urusan tunya ting urusan tunya Masya Allah ikambaraki gila ampon dari sangking lebu do katunya maki bede Jakarta ikin taren sedangkan kulaban panjengan kutu lebur tepak ngadep ke Allah bede masjid ting tepak bede masjid maki mak semak tak ikin taren rosak sapa gini kan kikule ni gila kimun bede sepatu bi gule ila tong gele berarti kamu kata manfaat terbarokah waduh kula beda cara mungkin mak nika aku sirakul petok tertai kikirna ben orang sandi acara mari wallahu a'lam bisawab tetap saya bisa skima lagi insyaallah sampung lekuk waktu tar frekuensi sepadah ngiring tetap kalaban atua bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain
اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا ولا سواك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا اللهم اجعلنا وزوجتنا وأولادنا من الصالحين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم اكفنا شر الظالمين اللهم افتح علينا فتوح العارفين اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين walhamdulillahi rabbil alamin. Pencinta pendengar Qauliyah 371 sampung boleh laku waktu terfrekuensi sipada motor nyuona saporah bola beda kesalahan tur kekeliruan hadanallahu yakum ajmain wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Fer. Lihat tu rai. Aduh. Ada borok. Warah. Kata perlunya. Engger. Rekam bangga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maknya letih nalik. Cuma berberi aja sama kaca. Atas saya nggak jecer jom. Lebar tak borok sel. Dah. Nanti entar acara mah pasal lebur. Doh, atau sebab lengser kena deh. Nebak dina apa lengser. Atau sebab lengser. Tas. Salam warahmatullahi. Lupa coba. Apa surupan? Edi majenggo. Dari aki kalengser. Sedul. Aduh ada aja tul. Sedul ban lengser. Hanya tanding ngiling suara sedak kan aja. Napa pancung, napa? Kencing dosa kan biasa. Oh. Pas napa cita-cita pancung. Indra kelima beka. Selamat jalan, selamat beraktivitas. Cabutan lagi. Terus kasih nyaman cita-cita Nadra. Hati-hati di jalan pancung. Selamat sampai tujuan. Amin. Matur sagalang kong kadinto. Amba bacung. Cabut bentar lagi. Kira no. Oi. Jong sia. Jung mangkat. Ada main? Alah setonor. Saya. Dia resek orang. Begitu korek. Kak Jung, bu kabak kikir, bu kabak. Ya Pak. Kabak kikir Pak Jung, mangkat. Ada gila. Loh, persiapan. Siapan bu kabak tuh kadegi. Jas hujan. Kalau bacung. Kopi napa siap.
jas hujan apa siap segala sesuatunya. Jas hujan pasti ya Pak Cung. Soalaman ke temor ya kopoki ya Pak Cung. Open buka bot. Buana siapa Cung? Iya Ci siapa? Ci Marsuki. Kita dengar dia nih karena buana Ci orang gini nih ke Ci. Apa rasa kini? On Pak Cung benih gini rajo. Ini bejas hujan Pak Cung. Make mak semak. On kawajanan kopoki ya. Oh lancang ya. Dan nih jas hujan dari jalan delem ngaku jas hujan. Jalanan luar jas hujan kepi. Lanjut. Tidak bisa melanjut mendahului. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boleh budal. Mbak Idan. Siapa dek guru nangitin? Pinjam ada Pak, ganti. Tak ada Pak, tak ada nginjem. Toto ini beda tak beda tak. Kiano naik benang. Toto. Lo naik benang bal barokah deh. Ya penting kau toto nih gak ada gula. Gitu daftar orang positif nih kami aperian. Kadintong ki lanjut nampun mandi tada toto albaraka mau turun le berdapi titi HP marina. Langsung lanjut albaraka mau turun. Assalamualaikum cariu. Beri saya kececer yang. Oi. Saya kececer ya. Bodoh, kurunang aja cer. Siapa terpet kalau malah kan boleh saya kececer malah. Bodoh aja kurunang ah. Ya, kurunang aja cer dari kamu. Aduh ya Allah. Berapa tak ada share lah. Ya, terak ya dia. Ondem tepes, on beri, para pola sehari. Ya. Dah kok. Alapu mulai wari dari lawan firman ya. Ya kun minum kopi pakai pokok rodo orang. Iya tina, lemolen na seger. Iya. Wah, tak boleh terang mulai kok. Songkok sahabat lu mana kok, lu mejok. Ada tak kopo songkon kan kan. Gimana orang kopo ke? Neroreng ko na songkok na ngalaki plastik. Dekik songkok boleh, ganti. Jadi tak nyambi karesek boleh. Jangan nyambi plastik iya. Nyaman je Lang masa dia mudah nempurang hari. Jadi selebar mau soring aja kali. Segera tanggalnya sokona ganti. Iya. Dia orang nyaman mau ke kedua nar. Pada Sir. Bener-bener kok siapa Yang gede. Bang Opat ganti. Pak itu mau aja. Nah, temo. Namanya sudah Upet ganti.
Ke benda satu mak benda ke TV bang. Masa aja itu ya talang semaan ke situ itu. Mau suka saya tingkir ganti. Talang mana? Talang sarong kiri kan talang Mekasan ganti. Oh ada. Tinanjur niser. Iya, mata depak di mana gak kir ke kending, berat lat lo tisa gak kir. Tak tahu itu ini pokok ada bakarat nanti. Mungkin kabang opet tak depatin. Pokok ada bakarat nanti. Mana si Acet lah juga bini malolo ganti. Tak tahu, tak terkopi mun kakek laki. Ya berat. Ya lanjut dulu ya kak, nggak boleh lakon lah. Bang Opat semuanya saya standby. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kantin apa kabar Genteng? Alhamdulillah sehat-sehat. Sehat dari yang tua Bang Dingkir. Puabi tak Bang Ki Bang Dingkir. Detik. Keringki bang air. Siap kelak takar pak kali kula nyalamin. Tak laku ke JCN ganti. Iya no absen. Oke absen. Laku ke JCN nang waran saya. Begitu. Iki jarang Bang Bang Amar saya Bang Firman eta emang ganti. Oke, Firman celap kawajanan wari ngara. Apa Bang Dingkir? Acara kerja lawan Firman. Mau kerja ki? Tak kalau jalan rantai Eropa. Apa kuna kili bang? Coba nocan. Gimana bi peramper ten? Gitu, kawan beton kawan. Karena saya bercocok tanam nih kawan gede. Kerengki bang. Tendi kula alhamdulillah tepak panas. Sehari kemis kasak bang. Lestari bang. Lestari. Yang tak ada pakai panjenengan bang. Tak undangan tak ada pak ganti. Kan ikut doa mudah-mudahan jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah gede. Ini atas doanya mudah-mudahan diterima. Untuk saudaraku yang di utara ganti. Sama di sana jauh. Kini kayak ada aja na Bukit Tinggi. Tidak mau nih ya. Termis tak ini Bukit Tinggi ganti. Kita neng lah. Tempat sini kata neng ku ni ding kabar siap Bukit Tinggi. Engki Bang Tingkir, engki matar sakalangkong atas apang Cina. Pada merang dapur saya saja kator boleh ganti. Oh keringking ke kelangkong. Ngereng selain kator monitor di sini ganti. Tingkir. Oh. Di mana Kiaswir? Pak Jun ini? Apa nada? Anton apa? Aro tepak ada jena Bukit Tinggi kan masjid. Ada jena masjid nyetas ganti. Iya, tatangkena Kiaswir berarti yo nang Bukit Tinggi. Kiaswir kan di Sacet masjid. Oh iya tepak di jena apa? Kayak timba. Abuna ganti. Keding Pak Keding. Yodo, tangki berarti yo. Jauh ki dari ialah tatangker ben Kiaswir. Seporana kota hadir mon malam lesoh. Abang gun ketibi ganti. Oke iya cereng malam wah ngaruh. Yang kok kana no malam wala na. Dan kok almokorom bola habis ya. Mangkana tepak ka apa dan. Ka kumpulan. Ya nyeper kan apa kakiripki ganti. Saling kala siang kontar. Kok takoan mon malam. Cereng siang re padat lek bola. Benturan masuk grup wah. Mun siang benturan masuk grup ganti. Satu putaran bunga.
Nyawat dok emak ban bana. Dok emak begitu telepon tak eka angka. Ci anon na ban sok. Buat na saya telepon malam kemesur 40 kali saya tak angka. Maksudnya engkau dapat kena bang jaga tingkir sekalian. Jadi narat na tak telepon na toto tadi nomor. Pikir saya terundang kan kalau payah tak minta nomor. Telepon buat nang kau tak 10 kali 4 kali tak angka. Engkau maksudnya engkau berngas orang tos. Sering-sering tak angka lampu mati tak entar engkau saya malam kemis aja. Asarin arat na guna sama aja kemis cuma acat toh. Tak mau ingat engkau kangin. Tak kerintar minggu nang kok minta terkangin. Are jangan kok ban telepon balik tak angka. Cokok cetantar kia ba salamun malam kok takoan. Mun siang inje baca apa boy. Mayu monen tarami bedere karena. Kok lah dateng pagi biasa kapian nah. Kena wan sekolah juga naik pagi bayi kapian lah mun bini jaga tingkir. Iya nyaman. Abang beli caan cak rengke Rifki Rwa langsung pamit pulang. Meso Firman. Vicky sangkunin tak beli pole jangan kacangan caya abang todus pulang mulai. Jawa nama billahi kok nelpon hun jak mikir bunga ada tahu koreng parlo ya nang kok. Tas bilang kok bila lah dateng kencengare kan nelpon tak yang ka amaina jadi pangarana. Tak yang kan nelpon tak kok tak ada tak kok karedo pak. Begitu kok entar malam hari minggu kol 1:30 nyambi anu kok pakai jas hujan. Takala cenocan rong ko alap puta ko ala takarong sa takarong sa minggu nganto sarat na mulai kami cuma to yang to santos setelah ko tada ada yang to. Nah ya kan di aktivitas tadi. Engkau mun minggu di Roma. Selain itu pokok tada undangan ra minggu. Selain itu ya ada peringeper. Kemarin kecaki yang dia acara. Laku sedua malam hula rakan minggu mon tada ya berde Roma ba. Engkau tila bila telepon mau soba entah yang karo. Engkau sibuk berde di mahapi tak amunyi. Repuan ban kompoi ngak ruang melandi kompoi. Iya kok kita tandi kompoi. Enggak satu yang kau tandi aktivitas lah bunga. Ambo 2 bulan lah. Sepun kau laku palengan. Tak yang nojok menala ko sa are masukkan sa tengah are akhirnya disahkan putorin si sa are yang kok caranya dari lain jangan kok istirahat lah sepo bunga lah kok sakiin begitu ba tok ta pala sakit kepi tayo dari cetak ke bobo sakit melolo benikeng corona begitu kok kita masuk ban lambu. Iya, jangan tahu kan apanya mana Bang Iqbal roh kan jangan apa ngare minggu terus nyepel kok jangan sakit pula nah pakai bak labu diberiin labu mesongkok dari sepeda nah ki puru sehat tapi yang mau nyaman betes sakit beda sakit nyaman lah capok kanal pot ban pas nyiklat ke kanal pot ya beda ki anan. Iya kok tentang ning kabar. Jangan terkait telepon. Nomor wiana ban sih kemah. Kan saya jelas bener ruah bener jangan tada re. Nomor wiana ban kirim maki kan kok. Minta sempat nelpon wiel neng lemalem rawi akana Roger. Apa make tahu wi anjur ya. 0 belum telon ruah. Kene kok. Ela jan bandara sering aktif. Kompo yang ameni mainan melolo apa nyaman di megiman apa roba saling repu nangis mon tak beki ya kekerengala nyaman ambana kok nih nyimpan di buan kuncian bunga CSL nomor wiana buan si kemah kasi asder mah mending kok ruah pekun si ruah si sangale mak 2 roh budina dina bila-bila kirim naban ko ya ke CSL. O setiap berdero terus ban ya ba.
Iya, selalu ada di rumah, tidak kemana-mana. Nah, si pura lah faktor usia bunga tekala keluaran kok tak tahu ketibi setiap tanang lah keriking. Minta terka monek sing udan. Demikian kan saya bit polanya sampai saya tawaan karena bodoh nambahana lakon ngitu ko imbane kepora. Timun nampak saya refu kat untuk rumah wa bunga la tua si klak ni klak koro kang tasekang. Kita ban ki ngoda ya ba. Tak mun ki ngoda. Lawan bana. Ya marah dah. Pokok sepenting selamat. Ya jajan. Tinang kok nak kana ada tinggi ba. Kok pas langsung ano ya ba. Kumpulan FKK. Pesedekian konco na. Engkau mau tulis sempat ya engkau kajeria. Lele kelo, mohon sempat ya bana. Lanjut kelo bana. Kaputar kelo, dai bunga. Apa bang? Iqbal dopa mau coba beli. Iya, maksud terwaki abeli ya kafiki kacakan caro tak sempat beri jabat tangan so kanca selain kali hangat dimakan. Reng kerifki ano Cooper. Can abang saku Vicky Nora ternyata aboli ya si aboli boleh ke kancana Bang Iqbal can suruh tuju musual mukarrom musobaan ya todus can beri tempat saya spesial cat mon Mas Iqbal spesial ya untung tak titi sampai nyono ku langsung gon kiripki ya nabang baan fir can la fir cok Firman bang tak kira capok can kok Fir ini akan ke babung kirip ki sobung berengah ban gula itu sobung berengah pas kebetulan beracara combon kalau pai sanggun ke sakirip ki telepon chat ponisa cek beda undangan kayak pas saya sepereh langsung datang muara bereng. Yo arwana bang can Fir na bang ban Fir yang kok kekerlawanan cetak kacapok ke Firman ban Krifki can Fir jadi napa kok sepenting selamat dapat kok ban kok Fir oke dan alhamdulillah itu pas apolong ban bagus ban Krifki kita lanjut ki nyetrika iya cak tingkir tak sempat talong polong sekancaan dero. Iya. Itu ini lah. Dan kami aboli dak rumah wagen eh. Pak salaman apa ban? Cerita salaman kunung kok si tada salim. Ini jangan bandung ini ngaboli naro. Kira ngapulong bandung kok bola na wagen eh. Kok me yang ke haddam ah. Iya jera. Dan jepri takoi mah. Kok iya lanjut ke lo kok ki beda susu madu kok saya salaman sama songkok kir siapa tak nyaut free saya saya tak salim sama songkok kok padahal ya adaan saya tonton lah siapa lo kelangkong lihat Jeffrey atas bersamaan ganti. Iya lanjut Bang Joko Tingkir. Aduh iya standby langsung Fir Ke Firman Bang Jaka saya langsung bareng kiripki seban bilegir teroki pol ngomboring pas tak nyaman iya lu saya nyamaang sih kemana Fir badan tepa bolong ben saya itu saya berdebaran broker ya beri mah ada ya kok kau jangan minta yang cok mana bolong tak yang cong ke baik arwah langkar masjid langkar masjid kamu ke anjiri ya kabara yan jadi
Pereng beran pereng. Tak tahu kan ku neding mo nyenson bari. Pas ojon. Kok kun mari nginom kopi ro. Kita mari kana. Pas ojon rajo. Ngalle kamber. Goreng dik. Iya, baik tengkir. Tak tahu saya beri. Tak keluaran beri kuleku kun keluar kau jenan je kuleku. Iya jera imunasib jera. Imunasib ganti. Lanjut dulu ya, Pak Tengkir sabaran lagi. Kulki nyetrika. Ya kelangkong sate jena ngereng kator. Satembay. Ya Kak Tengkir. Kak Dinto, Mbak. Ani ka sama ken di report tempeng sapan Bang Jaka. Saya mangken. Saya bersih ganti. Kan pian ngaku antena tas napa? Napa si bilor? Antena tas nih kak. Antena tas. Ya maki kasih ibu boy kaiding, Mbak. Kaiding, Mbak. Yang jauh lah pun saya tak mereng. Demikian Bang Jaka. Anu Bang Kipon. Kuna tanya kini kami sibuk mbian kama. Kalau sama kering pon tak sibuk. Selalu standby di rumah, mari masak teh dung Bang Jaka tak niku TV. Oke kelangkong. Dan keluar yang bulan. Nika bulan pun terang keluar. Kalangkong satu jena satu baik jaga tingkir. Saya beli kepon.